Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára saiyúm de Myanmar New Curriculumor grade 3-r ze uggúa ki asé, science asé, tippeng asé, íbar akeng naiyor dusra part ore saiyúm. Akeng nai. Foila saiyí de akeng naiyor arekkán title onuzayi ya saiyúm de yián. Mule wata ar uduna pewenjing hoiyóre ze keda asé yiánore saiyúm. Etólla añára sai. Mule wata udune pewenjing en hoiyé. Añára zani de beggúne pewenjing hoilé atoraf, udu hoilé mousom, na ibá de dekíyolla en hoilé Inglicot en zennó asé ibáre buzáibolla. Tóile yór mazé mule wata hoiyóre ekkán diyé. Mule wata mani óilde weather. Inglicor mazé añára ziyánore niki weather hoi, e yiánore ki hoibó? Mule wata hoibó. Añárar hotát óilde mousomor hálhaliyot. Zon ne, boyan ne, roin ne, miyola ne, thánda ne, cít beci ne, hom ne, illa illa ziín asé, e iínore hoibó mule wata. Yar baade udu, udu hoilé mousom. Mesal torore cítor mousom, bairar mousom, goromor mousom, illa illa asé, ibáre ki buli hoibó? Udu hoibó. Pewenjang hoilé añárar atarafor mazé. Tóile añárar atarafor mazé mousom ar mousomor hálhaliyot. Ibár babote. Yálla mattú niyom mazé hoódde, mule wata ne udu jong, mousomor hálhaliyot de ar mousomor duara pewenjang duin, pewenjing duin, atarafor mazé pipo mumiya, kessú kessú hálot ókkol bodoli bodoli aiyé de híin, boni boni aiyé de híin. Tóile ebela añára hotá yián onuzayi buzí faijjí de, yián mozin buzí faijjí de, añárar atarafor mazé kessú hálot ókkol ói ói aizagói. Mesal torore beci gorom, ekkena beci, tóile en thaimor mazé yá surotor hálot ói zagói, meçi façi façi zagói. Zottor ekkena beci dile ki ói zagói, en hoódde óite gile fút mikkama ói zagói, rasta gáçor mazé báñgi sóri zagói. Ei illa illa hodún ói zagói de ibáre pipo mu hoibó. Pewenjing duin hoilé atarafor mazé eriya. Tóile iín kiyólla yián hoódde óite gile mousomor hálhaliyotor duara de ar mousomor duara ói en hoiyé. Yálla mattú ki hoó sai. Mekuengu juabore piche yaung, mani juab di sai fare mane en hoiyé. Mule wata ne udu jong pewenjing ma ba dui pizele. Mousomor hálhaliyot de ar mousomor duara pewenjing ma atarafor mazé ba dui pizele. Ki ki óit fare, ki ki óit fare en hoiyé. Tóile añára yót ekkán sóbi diyé, yían sailé buzí fari. E sóbigán dekíyore añára buzí fari de eçé ki miyola mikkama óiye. Ar intú añká hodún dahá zar de, bijili maredde dahá zar. Tóile illa zottor dibo de hálot ibá dahá zar. Illa yó óit fare. Ar kúa forit fare, cítor mousom óile. Iín ó óit fare. E dóronor mamela ókkol ki óit fare, hálhaliyot ókkol boni ait fare. Tóile iín kiyór duara boni aiyé en hoitó sailé, Mousomor hál haliyotor duara boni aiyé. Yálla massai. Tóile taka teyeng. Mazamuzi, mucinda, cayazi, zodde de ar deba mate de, intin ki gora za, funa za. Taka teyeng, mazamuzi, mucinda, e zoddiya ziyan asé yián, ar mazamuzi deba mata ziyan asé yiánore jaya de no. Mani funa za, añára funi fari, funi, en hoiya. Tóile yián funidde óite gile e mamalagan ó añárar atorafot ói aiyé. Dusara nomboror mazé ekkán diyé de, lesela da miyai de. Lesela da miyai de. Tóile ze ekkán bijili mara asé, bijili uçá ziyán asé, e bijili mara ziyán asé, yiánore yó añára ki gorí fari? Dekí, en hoi. Yá baade lamattú hoódde yián ite hoiyé de eriya. Yá baade yián ibar torfóttu hoódde eriya. Ebe hoódde, lesela ying, bijili zodi maredde óite gile, pewinji ma, atarafor mazé, baduwe pitua tedele, ki ki óiye ait fare, en hoi. Tóile yiáne baásan juab zod dit fare, yiánore, deba matibo, zod dibo, yínore. Yá baade añáráre lamattú ki hoó sai. Cuzabi, kucíc goríyore, capuwe jaya ong, tuwai fafan, tuwai fafan. Long en ti. Long en ti mazé ki hoó sai ek lomboror hasan. Taka teyeng, mazamuzi, mumiyazi, beca beci zodde. Taka teyeng, mazamuzi, munizi, hom hom fini fini zodde. Tóile mumiyazi mani jun jun zodde, munizi mani fini fini, fini fini zodde. Muyo cinjong, zoddonor duara, ta cine pewinji po, jandar ókkol loiyóre, ar atarafor mazé óde, tayomu miyagu, zin faida ókkol fose, laf gunare zin fose, ei inore, sinzabi, bafi sintiyore, zeya duing, uggwá zeya diye, guang diye, e guang híba mazé, piyesuba, ki goró, juab do. Tóile yá añáráre sótor mazé hoiyé de, taka teyeng mumiyazi, taka teyeng munizi. Mazamuzi zor bec de, mazamuzi zor hom de. Tóile muyo cinjong, zoddonor duara, ta cina pewinji po. Jandar ókkol loiyóre ar hóde atarafor mazé ói aiyé de atarafor uore, tayomu miyagu, foóñsi aiyé de illa hál haliyot ókkolore, sinzabi, bafi sintiyore, zeya duing, zeya gom mazé, guang gom mazé, piyesuba, ki goró, juab do, en hoi. Tóile yót ekkán añára ki dekír, sóbi dekír. E sóbi yián. Yián dekíyore eçé dán tán bicí ail óiye de dehá zar, ar maze maze kissú lalacca lalacca mikká ma óiye de dehá zar. Tóile yót eçé gas gusala ziín asé, iín ail ail óiye de dehá zar. Iín óiye kiyólla en hoilé, mousomor hál haliyotor duara óiye. Toi ar iín ail óiye de iín en tottoza óiye kiyólla, thaim mozin zor faiye, zetúnor roid lage, túnor roid faiye, belor gorom zetúnor lage, túnot faiye, yiánolla buli. Yálla amattú ekkán sai, eçé faní ban uiththé de dehá zar. Eçé faní bicí dehá zar, e saide gór dehá zar. Ite eçé uore uçé tiyai táikke guttut diyóre. Ibá iyór mazé sáti loi tíaiyé fanir murot. Deintu át búkot di tíai ikká sai táikke. Tóile buzá zar ze zottór bicí diyóre ki faní ibá uiththé de ílla buzá zar. Tóile iín hodún añárar atarafororé tayomu ókkola, maní foóñsi aiyé de ílla mamala ókkol. Tóile ebala eçé uggúa ki diyé? Guang diyé. E guang ibáre Bamisor mazé ki hoiyé de zaya. E zaya ibáre fura goittó hoiyé. Móyo acíng, zot diya. Tóile tácine péwinjing po, appo. Jandar ókkoloddi ar ataraforori. Tóile jandarororiyo, atarafororiyo. Tóile jandar bolte eçé cúdu uin buli hotá nái. Insano ki ói zaiboi, dhúki zaiboi. Jane asé de ílla zedún asé ín beggúlunor, beggúluniriya. Tóile ínororé tayomu ki ókkol, maní foóñsi aiyé de ílla hál haliyot ókkol. Tóile ebala éçe bútore dui kisím óibo. Ín atarafoto foóñsi aibó, jandar ókkolororé foóñsi aibó. E foóñsi aibó de hál haliyot mamala ziín asé ín dui kisím óibo. Uggúa óibo de kóncu, uggúa óibo de súcu. Kóncu hoilé laf, maní bála faidai, tóile laf eriya. Súcu hoilé hóraf faidai, maní gunári, laf gunári. Tóile ekkán laf, ekkán ki gunári. Tóile gunári óibo honnán en hoilé súcu ziyán asé yían, laf óibo honnán en hoilé kóncu ziyán asé yían. Tóile añáráttu honnán laf ó, honnán gunári ó, yían sai eçé zeyar bútore ki gorá foribó? Furon gorá foribó. Yá tóile añára sai ki ki ói. Kóncu, kóncur mazé ki diyé dekí. Tíne miyane api miyagu sipiu nainzi. Tíne miyane, tíne hoilé dán dún ziín asé iín loiyóre, api miyagu ar gas gusóla ókkolóre sipiu nainzi. Ki gorí fari? Lagai fari. Tóile yián ekkán ki óibo? Laf óibo añárállai zodde dóite gile. Dusára nomborot ekkán diyé de, tou, tuñí yazi. Háfiya goré de ziín estemalot góle de ílla faní ókkol asé, iínoré añára ki gorí? Yazi fai. Ar faní iínoré añára kiyó gorí fari? Háiyo fari, ze thaimot fai, hén thaimor mazé. Yá ekkán. Arekkán óiye de, mu ye, mu ye cú nainzi. Mu ye cú nainzi. Zoro faní loiyóre ar añára ki gorí fari? Gaa gusól dui fari. Zoro faní ín loi fari. Ílla ílla ki ókkol asé yá? Hál haliyot ókkol asé. Eçé aññí afazote diyan tinnán anik di, onorá sailé ílla aró beca beci di faribán. Kóncur mazé, lafor mazé. Tar baade diyé de kiyór mazé? Cúcu. Súcu. Gunári eriya. Tóile gunári ki óibo en hoódde óite gile yían laf. Añára bát hái, bát hái de en thaimor mazé uggúa báfi sailé bát iín hontú boinné, soilottún, soil iín hontú aiccé, dánottún, dán hontú aiccé, dán sóñço sóñço ílla zala félai iíntu dán iín boni, dán eçe dóijje, iín faikké, dai iín engorí iíntu faiyé diya. Ennoni, ar gas gusóla ziín lagai, am hái, haththól hái, ílla ílla dhoilla bodhoilla no hái, iín beggún lafa báfi sailé. Yá gunárir mazé ki ki ói yían sai. Súcur mazé ye jizi, faní beci óibo, maní faní bani uçíbo. Tói háfiyar faní ziín asé iín, ar háde faní ziín asé iín, akká akká ene ílla mockilor sáte, mockilor sáte, duk hoctho gorí gorí, yoga, ílla biyaram, yoga, bayam, ílla biyaram tiyaram ókkol dhoilla bodhoilla, ílla galamani biyaram, ílla ílla awa biyaram tiyaram hoóde, e dóronor biyaram ókkol hoóde, P90 ói ai zagói. Faní añára háfiya gorí de ínor duara. Kiyólla añára zóra faní sáf óile, en thaimot ín háile biyaram noóibo, ze thaimot ín sáf noóibo, hosora mikká óibo, en thaimot añáráttu ki ói zaibói, biyaram ói zaibói. Ar háfiya duk hoctho gorí faní ín háile yó ki óibo, mani yoga bayamiya P90. Illa dhoilla bodhoilla biyaram ókkol, galamani biyaram, kolora biyaram, illa illa bout zaitto biyaram ókkol ói ait fare. Yián ekkán gunari. Ar faní bec óile ki gunari yián hoilé gór duar dhufi zagói, táibolla sára tára nofai yián. Abar hoódde dhelai, dhelai thezi, yá baade añáráttu asé de. Ekkán ki ói zagói, dhelai the ói zagói. Mani zeduggún ki lage, illa ges tes lage, ar illa oksijen lage, illa dhoilla bodhoilla ges ókkol tokkon nolage niya, ín tái tái bec ói zagói, tái tái hom ói zagói, e dóronor ki ói zagói, mani cómoccá ókkol, dhoilla bodhoilla cómoccá ókkol foóñsi foóñsi óre ai zagói. Tóile ibá eddúror mazé ki di, stop di. Mani ibá ekkán naiyor, Tippengor video part 1 hísafe loi. Ar uggúa saiyum de añára hiyór mazé, two mazé zaiyóre saiyum. Ibá to one.